mother, you be mama, eh? You wan travel for vacation for summer. Wetin you need to do or wetin you need to carry follow body, carry follow your children. No reason am say na summer or everywhere dey hot. You need am because I no carry am, I no see you tell me, I no see video watch. I no know say for summer like this, if you enter aeroplane, e still dey cold, like say maybe we dey winter. Inside dey cold. I no know where that AC for dey come out. Now I say make I share. As a mother, abeg, carry wrapper or anything like shapa wey you take cover the children or yourself. If maybe the cold don start, because the cold no be here, I come dey shake. Even my children, goose pimples come dey enter their body. They come dey feel cold. Everybody dey cover their self. They carry something. Based on those one don first dey travel, some carry jacket, some carry shapa to take cover their self. Me no carry anything. Now I say make I share for here because I never see this kind video before. And secondly, abeg, quick comot for house o. You know say those children, they small small or they don see big. They wan look everything, wan dey make everything dey dey slow. Quick comot for house so that make you no miss your flight. Another thing, abeg, buy some shomu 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 shomu, put for inside bag, water, mineral for inside bag, carry follow body enter flight. Because if you no dey for inside flight, only small coke like this, the amount wey I take dey sell am no be small thing. So these things na very important thing wey be say you need to carry follow body as a mother. I just wan share because I never get the experience before. Though I don fit enter international airline, I never enter local airline, so I no know how e be. International airline, all this thing wey I talk so, e dey inside. They'll give you cloth to cover, they'll give you food to chop, they'll give you water to drink. But local airline, nothing like that. Things dey inside, but you go buy, very expensive. So you need to get all these things if you dey enter aeroplane to take travel, okay? You go get all these things as a mother, eh?